Shalom shalom shengero ry'Imana ndabaramije mwese mwizina ry'umwami wacu Yesu Kristo nkuko bisa muri kumwe n'umugaragu wa Kristo umuvuga butumwa Ndayizeye Agabo Inosa. Nuko rero nkuko nabibemereye narababwiye yuko nzogenda rero kubereka ukuntu ibigira 10 byakuweho mu isezerano rishasha, no kuvuga munsi y'uburongozi bw'imbabazi, munsi y'uburongozi bwa Yesu Kristo. Wewe urashobora kwibaza uti mbega ndacari kwe gutanga ibigira 10, kuko abantu bose bababesha babatangisha ibigira 10 babahaye amasomo ya kera, ngo Maraki, ngo mu vyagezwe, ngo mu biki, ariko sinzira yuko twatumwe na Maraki, sinzi yuko twatumwe na Mose, twatumwe na Yesu Kristo. Yesu Kristo niwe yadutumye. Iyo tugendera munsi y'uburongozi bwa Yesu Kristo, nabwo tugera munsi y'uburongozi bw'amategeko, tugenda munsi y'uburongozi bw'imbabazi, tugenda munsi y'uburongozi bw'ubuntu. Uburongozi bwa Kristo, Yesu Kristo, nibwo burongozi tugendera munsi. Rero abantu bahora bakubesha bakubwira ibintu bindi baca hariya narababwiye yuko nzokwama ngira nzogenda menagura nshira ahabona amanyanga yabo yose kugira ngo ntuhendwe, kuko hari abantu benshi bariko barahendwa. Wowe uricaye mu rusengero, wavutse so watanga ikigira 10, wavutse mama watanga ikigira 10, bababwira yuko bazotunga, mugabo urinze ukura nawe hageza aho urongora, papa na mama baraca mu vyumba bibiri, baracaba muri nyakatsi kandi batanga ibigira 10. Rero nigiye cyuko mwikangura mukamenya yuko ivyo bababwira atari ivyo kuri. Imana ntayihuriye n'ibintu by'amafaranga. Ico ni cigwa nzoyigisha mu nyuma. Nzobereka imigisha y'Imana muri Kristo, imigisha y'Imana kuri twebwe abari muri Kristo. Ivyo ubutunzi by'ibiki byose tuzora bicimana ibivugaho. Rero ntiwumve yuko ugomba gusa kuguma ubu mushabiki, kura mu mutwe ico bita ubushabiki. Ubushabiki ukure mu mutwe, kuko nta dini rya Katolika rizo gutwara mu ijuru, nta Eze bizo gutwara mu ijuru, nta Pentecost rizo gutwara mu ijuru, nta dini na rimwe ririho rizo gutwara mu ijuru, kuko nta na rimwe ririho ryanditswe muri Bibiliya. Ariko Bibiliya havugwa ngo abamwizeye, abizeye Yesu Kristo nibo bahawe ubugingo buhoraho. Muri Yohana 3:36 haratubwira gute? Haratubwira ngo nuko ufise uwo mwana afise ubugingo, ariko utamufise ngo uburake bw'Imana buri kuri we. Rero ntabwo ngo uri muri Katolika, uri muri Ezebu, ibintu by'amadini ni business. Umuntu wese avyuka gusa ati ndabona yuko mu kazi nayirukanwe, ndabona yuko atayindi nzira, ariko hari yaha ndabona yuko bataye ibigira 10, reka mpebe miliyoni zanje 5 nuba ku rusengero, hama bazoze baratanga ibigira 10. Nuko abantu bagira makarikire, aricara kwita karikire, hanyuma inyuma y'imyaka 2, nyuma y'umwaka umwe, nyuma y'ukwezi kumwe, nzoba maze kugarura umutahe wanje mu bigira 10 no mashikano. Ivyo ndabizi, barabipanga, ivyo ndabizi, ndaza babipanga, ndaza babipanze. Rero ntabwo ndababwira ibintu ntazi, mbabwira ibintu nzi neza. Nuko rero bene data, reka tugende kuraba mu isezerano rishasha nimba koko duhonyoza ibirenge vyacu mu ntumwa no mu bizeye bo hambere, nuko turaba uko bifata, kandi uko turaba nimba koko twatumwe na Kristo. Mbega Kristo yarigeze atoza ibigira 10? Yesu Kristo nta namwe yigeze atoza ibigira 10. Igihe cyose yabayeho nta namwe yigeze atoza ibigira 10. Intumwa za Kristo igihe cyose zabayeho nta namwe zigeze zitoza ibigira 10. Uzubwire pastor wacu we kumbwira ngo ntange ikigira 10, nyereka intumwa nimwe mu ntumwa zose za Yesu Kristo isomo ryerekana ko zigeze zitoza ibigira 10. Nta namwe zigeze zitoza ibigira 10. Ibigira 10 byarakuweho. Nta namwe abizeye bo hambere bigeze batanga ibigira 10. Ibigira 10 byarakuweho, nta bigira 10 bikihari. Reka dusoma Abikorinto ba mbere ikigabane c'9, turahera kuva ku murongo w'8 turashikana ku murongo wa 18. Ahantu shaka yuko muhumva neza, Imana yacabwa icubahiro. Twumve ibyo Paulo yahavuze, twumve ukuntu Paulo yavuze kuvyerekeye ibigira 10, kubera hari abarongozi benshi bashaka kubizana, maze arabibabwira, arabayishurira, arababwira ukuri. Reka twumve ingene Paulo yabibabwiye, utongera kuza urahendwa. Apana abantu bakubesha gusa mu majambo yabo bikure mu bwenge bwabo. Imana yacabwa icubahiro. Haravuga ati mbega ivyo bivuze mu buryo bw'abantu canke ivyagezwe vyo ntibivuga bityo? Urumva? Canke ivyagezwe vyo ntibivuga bityo? Urumva? Ivyagezwe vya Mose kuri bande? Ku Bisirayeli. Haleluya.
umurongo w'icenda, kuko handitswe mu vyagezwe vya Mose ngo ntimuze murumye umunwa w'inka iriko irasekura ingano. Mbega inka nizo Imana ibabaye canke se? Urumva, kuko vyanditswe mu vyagezwe vya Mose, apana mu vyagezwe na Kristo, mu vyagezwe vya Mose ku Bisirayeli. Ivyagezwe vya Mose vyavuga cane ku Balewi, ni ukuvuga abaherezi n'Abalewi. Muvyumve neza ngaha. Cumi canke se yabivuze ku bwacu? Ati none Mose yabivuze ku bwacu? None yabivuze ku bwacu, yabivuze ku bw'Abalewi, kuko hari ihema yera, hari abantu bari bagenewe gukora mu ihema batavaho, hari abantu bari bashizweho kugira ngo baze baragirane barakira abantu baje kwihana, bashikana ivyo bimazi vy'icaha, ibimazi vy'ibiki, hanyuma abaherezi nabo babashikira hehe? Ku gicaniro. Haleluya. Mugabo urumva yuko ntabwo vyagezwe vya Mose biraba twega abapasiteri ba kino gihe, ntabwo vyagezwe vya Mose vy'abaherezi ba kiriya gihe biraba twega abaherezi buno munsi. No, ntabwo ari twege bigenga. Paulo arabivuga neza. Egome vyanditswe ku bwacu, kuko umurimyi akwiye kurima afise ivyizigiro, kandi umusekuzi akwiye gusekura yizigiye ko azohabwako. Urumva, ni ukuvuga muri abo baherezi, kuko nako turabaherezi, n'abari yabayitwa baherezi nako turabaherezi. Ategome ugiye mu vyanditswe wumva ijambo umuherezi. Rero wumvise ijambo umuherezi, nanje ndi umuherezi, yego bisobanura yuko naje noba ndimo. Reka twumvere ico Paulo abivugaho. Marasha 11, mbega ko twababivyemwo ivy'impwemu, none nibikomeye ko twobimburamwo ivyanyu vy'umubiri. Paulo aravyishuye neza rero. Ati twebwe twababivyemwo ivy'impwemu ni gute twoca tugaruka ngo tubimburemwo ivy'umubiri? No, umuntu yimbura ico yabivye. Wabivye itomate wimbura itomate, wabivye karote wimbura karote, wabivye mandarena wimbura mandarena. Rero natwe abakozi b'Imana bo muri Kristo barungitswe na Kristo, tubiba ivyo mu buryo bw'impwemu, dukene kwimbura mu buryo bw'impwemu. Kwimbura mu buryo bw'impwemu bisobanura iki? Nukuva iyo ndakubwiye ubutumwa ugakizwa, mba ndimbuye. My God. Ntabwo ukwimbura kwanje kuri wewe ari ukumpa amafaranga. Ukwimbura kwanje muri wewe ntabwo ari ukumpa amafaranga, ariko kwimbura kwanje muri wewe nuko utanga umutima wawe ukagarukira Yesu Kristo, ukemera Yesu Kristo akaba ari wo kuganza. Haleluya. Ukemera guhikaza Yesu Kristo muri wewe, aho rero muri uyo mwanya mba nimbuye. Rero ntidushobora kwimbura ngo mbibe ijambo ry'Imana hamace nimbura amafaranga, ntibishobora kubaho. Rero twebwe tubiba ivyo mu buryo bw'impwemu, dukene kwimbura mu buryo bw'impwemu. Nuba tuvuga ivuga ubutumwa bwo buryo bw'impwemu, tubwira abasambanyi ngo bihane, tubwira abanyabyaha bihane, tubwira abantu bose bahindura inzira zabo. Rero ntabwo duca tubacaginga amafaranga ngo nimuzane amafaranga niwo mwimbo wacu, niyo mpembo yacu. No, impembo yacu nuko turonka iyo mitima yari mu busambanyi, iyo mitima yari mu nzigo, iyo mitima yari mu bintu bibi, mu nzira mbi, iyo mitima yari mu kurenga ibigo, iyo mitima yari mu kwica abantu, iyo mitima yari mu gufata n'abantu, iyo mitima yari mu kurenganya abantu, ikagarukira Yesu Kristo. Niko kwimbura kwacu. Aha nivyo Paulo avuga ati twebwe tubiba mu buryo bw'impwemu, none bimaze kugira ngo twimbure mu buryo bw'umubiri. No, ntabwo birekuriwe gatoya. Imana yabwi icubahiro. 12, abandi namba baravyemerewe kuri mwebwe, mbega ntitubarusha cyane? None nimba bo baravyemerewe, nimba hari abaherezi baravyemerewe, nimba bare baravyemerewe, none twebwe ntiko batubarusha? Turabarusha, ariko ni kubera ikintu tutabikora. Ntitubarusha cyane, ariko nitwagwaniye ivyo twemerewe, yamara twihanganira vyose kugira ngo nituzane ibidehesha, nituzane ikidehesha ubutumwa bwiza bwa Kristo. Nikuvuga rero iyo dutanguye gutoza amafaranga, iyo dutanguye gutoza ibigira 10 ngo nivyo bitubeshaho twege nk'abahere, nivyo bitubeshaho twege nk'abakozi, ivyo bintu aho tuba tuzanye ikintu kigirane kidehesha ubutumwa bwa Kristo, nuko abantu bashabavuga ati bwa bundi agakiza karagugwa, agakiza karagurishwa. None mba mwarungitswe na Kristo, kuko mutogenda uwo Kristo nyene abahembe. Muga wavise yuko Paulo yabivuze imbere gihe, yavuze twebwe umwimbu wacu no mu buryo bw'impwemu, kuko tubiba ivyo mu buryo bw'impwemu. My friend, ntabwo jewe mbivye mu buryo bw'umubiri, mbivye mu buryo bw'impwemu.
imisyo yanje nuko we wumva ubutumwa hamugakizwa, aho mba nimbuye muri Kristo. Yesu Kristo yavuze ngo abahawe imbuto, yaciye umugani w'abantu bahawe imitahe. Umwe ntiyacuruza, abandi baracuruza baronkamwo ivyimburwa. Haleluya. Rero Yesu Kristo yampaye imana yo kuvuga ubutumwa, ni ingemwe yampaye yashize muri jewe kugira ngo mbwire abantu rero ubona ubutumwa bw'iwanje abwumviriza amagakizwa niyambuto ibivyaye, niyambuto ibivyaye ngo zimwe zama 60 izindi 50. Nukuvuga rero uvuga butumwa nkora mu buryo bw'imwemo, umuntu wese abyumva yahora yibwa mu bigira 10. Nukuvuga hamagahinduka akavuga ati yamarano nahora niteranya n'Imana. Hari abantu benshi biteranya n'Imana, umaze imyaka 2 imyaka 3 utanga ibigira 10 muga ntibihinduka. Mugabo wewe ahuri urumva ikinongonongo mu mutima wawe, urumva ati yamara ibintu ko bitagenda. Muga nta kuntu buri bwegere pastor ngo bimubaze, uratekereza kuko babatera ubwoba. Ariko uramubaza umubwira ati none iyi Mana kuva nayihereye ikigira 10 ko urumva ngo ntanze igira 10 ngizogwe none ko ahubwo ko bitera biyonga. Umviza nimba utangira 10 ahubwo bizotera biyonga kubera uko urabeshera Imana. Imana nta deni rya ry'umuntu, Imana nta kintu isaba kugira ngo uguhezagire. Imana iriyo kugira ngo uguhezagire, Imana iriyo kugira ngo ukugire neza. Ariko uri kumenya iyo migisha y'Imana iyariyo, iyo migisha y'Imana yaguhezagiye kugira ngo uronke amafaranga, kugira ngo uronke imidu, kugira ngo uronke icyuja, ni yahe? Ntabwo ari migisha yo kuvuga ngo izo kubana amafaranga, no. Imigisha yari guhaye kera, iyo migisha n'amaboko, iyo migisha n'inguvu, iyo migisha n'amaguru, iyo migisha n'ubwenge yaraheze kuguhezagira. Ni wowe rero kubikoresha kugira ngo uronke ivyo bintu. Imana cyabwi cyubahiro. 13 Nimuzi yuko abakora ibikorwa by'ivyera bajya ivy'urusengero, nimuzi yuko abakora, mwumve neza, nimuzi yuko abakora ibikorwa by'ivyera bajya ivy'urusengero, kandi abakora ivy'igicaniro basangira n'igicaniro. Aho rero mutwibuke ivy'abarewe, twibuke ivyaruni n'abana biwe bakora ivyo kugicanira. Imana yari yabaye ivyo kugicanira ngo abe ari byo bajya. Haleluya. Are Paulo abitwibukije ati nimwibuka yuko abakora ivyo urusengero bajya ivyo mu rusengero, kandi abajya n'abakora ivyo kugicaniro bajya basangira n'igicaniro. Imana cyabwi cyubahiro. 14 ariko hariho kabaza 14 kandi n'umwami wacu niko yageze ko bavuga butumwa bwiza batungwa n'ubutumwa. 15 nukuvuga Imana niyo yari yarabigeze hariya. Imana niyo yari yarageze yuko Aroni n'abana biwe bazotungwa n'ivyo kugicaniro. Imana niyo yari yarageze yuko abarewi bazotungwa n'ivyo nibigira 10. Abisere bazozana gushikanira Imana. Abarewi nibo bazobijya kubera ntibari bari gukora igikorwa na kimwe. Ariko twebwe twarekoye gukora. Nico gituma mbona bafise amakampani, dufise amakampani, dufise amaduka, dufise ibiki, dufise imodoka zikora mwibarabara, dufise amakinga, dufise amapikipiki, kubera iki turabirekuriwe. Ariko hari Aroni n'abana biwe ntabwo bari babirekuriwe, abarewi ntabwo bari babirekuriwe. Baguma kwihema ry'Imana 24 hours, amasa 28 kuva itariki imwe gushika iyi ni itariki imwe 15. Ariko jewe ubwanje ntaco nagwaniye muri ivyo, kandi sinandikiye ivyo kugira ngo nkoregwe ncyo. Urumva Paulo aravuga ati jewe ivyo onye ntavyo nandikiwe muri Kristo, ivyo onye ntavyo nigeze nsaba, ivyo onye ntavyo ngenewe. Ivyo kugicaniro, ivyo abarewi, ivyo byari by'abarewi, byari by'Aroni, byari by'abana ba Aroni, ivyo jewe ntabwo ndabyandikiwe na gatoya. Iyo mvuga ubutumwa singira ico ntirata, kuko mfise ikingobera. Ntavuze ubutumwa nobona ibara. Mwibuke yuko abarewe hariya, mwibuke yuko Aroni n'abana biwe batabonye ivyo kurya, baca bagera kwataka abaratiyabana ko mutatuzanira. Muga Paulo aravuga ati ubutumwa ni kingera, nukuva ikitugera ni kingera yuko neza kuvuga ubutumwa. Ubutumwa sinabuvuga ngo nukubera ikigira 10, sintegura ijambo ngo nukubera ngo